Hai ripengrang, na·sim sakantiko rimchaksotaia da·alba ia Garo Mix Local channel-ona. Indakgimina ian da·al 19 tarik Mongbal salni gisepon ian saksa mande an·tangni tangka bag aro ID card gimikko ga·akatahana. Ian na·simangna anga da·o detail ong·enbani talatgen. Ian sawa ga·akatachim? Dangkong Gilmatam songni Rensing Momin an·tangni tangka bag-ko ga·akatahana. Ia tangka bag-o donggipa bosturangara tangka 2000 gong 5 dongana. Indakgimina identity card jikgipani kingsa, bini kingsa, ge·gni dongana identity card. Indakgimina je manderangan na·simang nikachim, an·ching Rongrong Dangkong area-ni nikgiparang dongenchim ong·ode, na·simang on·pilatpachina mol·molaniko on·atenga. Indakgimina iano bini aganani gitade bia Chirangka dokano asongemina roachimna, indakgimina uno bia ga·akatbana, indakgimina je manderangan nikachimo, ka·sapae ia phone screen-o number on·atgipana ka·emina uiatpachina inenbani bia mol·molaniko on·atenga. Uni gimin da·o an·ching joljol nokgipani ku·rangkoba knangna, na·simangna mesokatchengna. Oa, Chirangka dokano maiba money bag ga·akatachim, indakgimin uni ning·ora, money bag-ni ning·ora identity card kinggni, indakgimin tangka 2000, 200 gong 5 donga, indakgimin bana ID, maiba passport gimikan donga, chu·gimik. Iko saoba nikpaode, on·atpapilchina inesa mol·mole aganataenga. Indakgimina na·simang da·al nokgipani ku·rangko knahamo, indakgimina jerangan nikpachimo, ka·sapae nikgipa manderangmo, jaskana ka·sagenchim ong·ode, agangimin gita na·simang jerangan nikachim, ia screen-o phone number donggipana ka·emina, chinga ian dangdike dakgipa bostuko nikaha, indake man·aha ingipako na·simang call ka·e uiatpachina inesa na·simang sakantikon bang·gija kan·dikgipa uiataniko on·atenga. Uni gimin da·alni video-de iasan, na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niahani gimin pilakkon mitela.